أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا. للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. أسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah subhanahu wa ta'ala a wa o xibarini Suratu Naba'i noxon di, hon palle a ga da tagumancun ko dangani, tagumancu benu ga haqqilante do tommundana kandana alxiyama maga fugiyen kamma, a ti, إن يوم الفصل. A tanda hatanpanciye ke kotan ŋari de, kotan be Alla ga hatanpancinde ɲaana garanton do tondunkon naxa. Kotan be Alla ga hatanpancinde ɲaana tawhidin gumun do filla kapanon naxa. Kotan be Alla ga hatanpanciye ɲaana toɲaŋundanan do toɲaŋundi yemmen naxa. An da kiiten kotan ŋari de, كان ميقاتا. Ken ɲaana xa ɲinan ŋa de, i ke Alla maxa xa su ga me ɲini sage komonu. Ken kota ni kan ŋa يوم. Kota ɲa ni ينفخ. I ga futende ɲaana في الصور, bennen noxon di. Yere Alla no xibarini biren be duna ga na ɲi gurjene. Kotan be i ga futende ɲaana bennen noxon di. O na ti ke futende ni futendi hillandi ɲe. Hon palle duna ga gurje. I da futende ɲa bennen noxon di, i da xa wulli, na xa kahuma me, فتأتون, a xa hadamarenmu na ri katti Alla korosinde ŋa ɲaana bera ke be, a xa warini no ŋa ni أفواجا, jamo jamo. Groupe nu su warini, groupe groupe, jamo jamo. Ken jamo jamo, a wa ɲaana annabi ɲimme su di i matonon na ri. A xa ga ɲi noxun be, a xa giri, a xa annabi ɲimmen ŋa, a xa kane, a xa na ri beran ŋa. A wa ɲaana jamo jamo, hilla kapanon jamon na ri. Wandina burundanon jamon na ri. Halla maxance hendanon jamon na ri. Taxallen toɲaŋundanon xa jamon na ri. Groupe su ga da xa drapeau gumen ŋa xa kane, ke ya ni فتأتون أفواجا, xa na ri jamo jamo. Xa ra, aw ko hay ga o dengene moxon be. إن يوم الفصل كان ميقاتا, ken ni alqiyaman kota. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. Ke ɲaana kanbire. Wulliyen putende ɲa hay, o daga me ɲi beran. وفتحت السماء. Walihala a da ɲi da kammun ŋa i da raqen ŋuɲi. فكانت, kammu ke ɲa, أبوابا, holla ga gabo gabo dunke. Ma ken be. I da ɲi, a da ɲi da kammun ŋuɲi a ɲa folla ga gabe dunke, walli da kammun ŋuɲi a da a ɲa folla ga gabe dunke. Nan giri yere a do digamu ku benu ga tokine. Kunta alxiyaman xibare, kome o ga bera ke heti de. Duna gurjande ŋa le hala. Xa ra ken korosi, duna gurjande ŋa le halan xawa masala ɲa nda. I da kammun ŋuɲi, kammu ke ɲa holla ga gabe dunke, ya ana su kare kare. وسيرت الجبال. I da gidu laga ni terendi bakka ŋiɲen kamma. فكانت, gidu ku batte ɲa سرابا, xo merere moxo. إن جهنم, Alla ti jahannaba ke be ga da xa ɲina tay. كانت, jahannaba ke ɲa مرصادا, dugundi noxu ɲa ni Alla maxa de. Jahannaba ke ɲa ke ɲe ko. A ga da fam. A ga ti, وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال, i da gidu ŋa i di terendi bakka ŋiɲen kamma, فكانت, gidu ku ɲa, walla i dingira ɲa سرابا, merere. O suwa merere ntu, nda simma merere ɲene xambangante ŋa dunanto ku kara ga konno kebe. A ga suwa merere ntu. Banta ma xanta suwa. Seren pelle ayi. Merere ni, kinci kuwa ŋa na ɲi gunnen di, hellan kulle ŋa na ɲi sasa. Kiye ŋa na ti wa ɲa xinga dingira late ŋa antini jiɲan cakka. Surta moxo nda minnen na dakkunte ɲa kitana. Ha? A moxo nda minnen na dakkunte ɲa kitana siri. A na simma jiɲana no ŋa. An da irini no ŋa jinta no ŋa. Ken ɲa toxon ni, o xaran xannen di, merere. Ko ku kara, o ku ti na dangani jinnan panko ɲa. O ku karan ko na xilli jinnan panko ɲa, o kara xannen di ko. Xa xaranŋe ke di na ko ŋo dangani merere ɲa. Hanku. Naam. Bo yere kundo, xa ga na Qur'ana xara. Kamanen ga gidu ŋali halan ko ŋo dangani duna ga na ɲi gurjene. A da ali hala gabe ko gidu ŋali halan. Xa gidu ŋali hala martaba lagare ɲana ke. Fakanat, i dingira ke ɲa saraba merere. Al Imam Razi rahimahullah, a ken da martaba nu tummiya ko gidu ŋali halan. Nanti Qur'ana da ke ɲa ko dangani duna ga na ɲi gurjene, gidu ku ali halanu. Moy, ke, anta yere ya. Ken ko tangara digame ke be ko. Nanti ko me digamu an ga mi ro me di, a ɲana ko i na me waliniya. Nuku yugo i gidu. Allah di ko, a ti, "Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida." An ga na Qur'ana hay duna ga na i gurjene gidu martaba hanan pay ke. Ɲeke ga singiri, hi hana hana su gidu ga ɲana kunno ŋa ken ni ke dappe. Na indikaku, i na ti al indikaku, o xara moxo ti a xo an ga na kompen kara na tu hancu yerendi, a kunturu dinka dinkanu ga sakka. I ma moɲon ke hila. Indikaku ɲana ke, ɲeke ga singiri ga di katume, gidu ku ɲa ke ŋali halati. Ma kende. Hingana koto. I wa baka ke ɲa ŋali hala di, i wa daga na ɲa, nan an ga ti koto ɲa hay ke kundu. Hari ga to ɲa ke koto ɲa hete ba. Ka duna ga ali hala be di ken kota yi, i wa yilini na lampu a na ɲa ko leppa xalante moxo. O soni kan xanne, walla xa i na ɲa ko sufi xalante moxo. I tagaye be ga ɲi maxa, sembe be ga ɲi maxa, kota ke kotoyen da sembe ke bosiya, i ɲa ko leppa xalante moxo. A ga ba leppa xalante, sembe ntay. Kotoye be ga ɲi maxa, kotoye ke daga. I ɲa ke ali halati. Hiti halle. Kota ke ga yille nan kota ga koto. Wa bussatil jibalu bassa. I ga di toɲon ko i ɲa kan moxo. Fakanati munbassa. I ga na giri leppa xalante ŋa keta, an ga tunna hantaxadi. Hankella wa wutu. I na ɲa xo, xobo juran moxo. Xobo sankinten moxo. I ga na ɲa xo, xobo sankinten moxo. O na martaba mani mandiya yere. O nta sikkandi ɲe. Yas'alunaka anil jibal. Faqul yansifuha rabbi. I wa n tirindini gidu ŋali halanŋa, alxiyaman kota ku gidu xoto xa ɲana kamma. Tin kaman ni woyiniya. Ama ŋa jaga woyindi ke kane, a da ɲi marhala nu sikki dangiya. Biren be ga ɲa xo xobe tanni, hanken ŋa kamma, woyindana, hanken na hoye ke degene ka, anta degene ya. A di denge. A di denge bakkano ŋani. I ga ɲa xobe ŋa tanni, a di denge bakkano ŋani lew. I daga halle ke ta iski ya xano ŋa. I ga ɲi tontene dingiranu ku benu, an ga na non payina ɲana ndangani, gidu ku batte ɲana ndangani, xo mani. Wo hay ke ɲa kamma ya. Gidu martaban. Fakanati saraba, ke ga koni tanni, ke ŋuriya xo inta xano ŋa i daga. An ke hadamaren me ya la sama indi. An ga hamana gidi dinka montagne ɲa ɲere. Kan ga na ri no ŋa, an ta montagne ɲini no ŋa. Fa yazaruha qa'an safsafa. A kota ŋa ŋiɲe ke ɲana ŋiɲan beraɲe. La tara fiha iwajan wala amta. A ɲa ringa ku juppandanu beni. A kota ŋa kunta xa ŋiɲe ke. A ɲa ringa tintinganu ku beni kunta xa ŋiɲe ke. A suɲe ko. O xaramoxo be o ga da xarle ma xo ɲa maxa Haruna tirera, a ga na dingira a ti an ga na seli ɲelle. Ta an ga na ɲonto duna in kolla ŋa, wa birin birin na daga ma duna in kolla bane ŋa, an ta sikki ho ga katine. Parce que ŋiɲe ke suni qa'a safsafa. Fakanati saraba, inna jahannam. Alla ti jahannaba ke be i ga ko ŋa xa da ŋa ni kanat. Jahannaba ke ɲa mirsada, dugundi noqu. Mirsada wure ni mawdi'i rasad, dugundi noqu. Ken dugundi noqu ke ta, a wa ɲaana hinu hilli, a xa na ken fahamu. Malikiya nu ɲanta xono no ŋa, i ga jahannaba lemmun dupu nanti lewoy dupu. Kudo i gi yangan xata. Baane. Jahannaba ɲa dugundi noqu yi, kahirinu ko a ni yaterin kana. A wi duku illi, i na ɲangan xata noxondi, Alla ga no tangana. Jahannaba ni ke. Jahannaba ni dugundi noqu ɲa de. Xa konu dangani, li taghin, komon dangani, ku benu ga ɲa dangano yi Alla ɲamariyun kamma. I ga ɲa kemperan dangano. Attaghi, i na ti fesexente. Fesexenten ni kanŋa, a do Alla naxa ginge be ga do Alla naxa, a ma sigi ginge ke halle a dangay. A do komon naxa ginge be ga do komon naxa, a ma sigi a halle a dangay. Ke a wure ni attaghi, kemperan dangana, bakatinte. Ma'aba, sage noqu i dangani. Arabin xanne xarere hay. Inna jahannama kanat. Ha? Kana ismun ŋa damir mustatir ɲen. Kanat hiya. Mirsada. A xabarun pay. Ma kefe. Littaghin, jarru majrur ke be ga yere. La budda laha min muta'alliq. I ta ta'allaqanten na ti maniya, ma'aba, sage noqu, littaghin, fesexenton dangani. An ga ti ke wa digame ke n ga da hacari moxo be ta hana ŋa i na me waliniya. O nan ti, littaghina, jarru majrur ke be ga ni ke kundu, muta'alliqu bi mirsada. Ha? Mirsada liman? Littaghin. Littaghin, amma ŋa ra jonginten na yi. Amma kalimatu ma'aba, a na ɲa xabaru sani li kanat. Dugundi noqu ɲa ni, fesexenton dangani. Sage noqu ɲa ni, fesexenton dangani. Jahannaba ni ke. Labisina fiha ahqaba. Wuccano ni ya jahannaba ke noxondi abada abada. Wuccano ni ya, dallano ni ya, fiha, jahannaba ke noxondi ahqab. Abada abada. Ma kefe. Kalimatu huqb aw hiqbu, Arabunun xannen di, wucce ɲeni, wucci dallante ɲeni, xa limiti ŋa yi. Ma kembe. Ken ɲa jamu unni ahqaba. Yiri baane ya ni soro ŋa tini, i soro yogonu ga hamunu yere nanti xo soro benu ga daga na jahannaba, tinta dumena di, i na haqbu wucci lammante lammante ɲa ɲaana di, xa di kame dalla i rini buguwa. Ma kefe. I ti xa maxa sangate Alqur'ane. Jahannaba lemmun dumaye Alqur'ana di, a koni tanu mani me, khalidina fiha. Khalidina fiha. Dumayen koni dingiranu sikki Alqur'ana di. Alla ga tini dumene jahannaba. I dumene jahannaba. Kalimatu ahqaba ga na koni a sehena xa da ŋa na a xa xanne ɲa. Parce que a xa ladan xannen di, an ga na ya munda na honko nanti badan xibaren ŋa, an na ti ke ho hula nan taxa ɲaana ahqaba. Binisbati ilayna, bada. Ma kembe. Donc, Alla ga na ahqaba ko, a wure ni a toxanu a ni ya abada bakenta halle. Xa wure ti hiqbu, ko waxati ra kutunte ɲeme ŋa halle la. Dallano ni ya fiha, jahannaba ke noxondi, ahqaba, abada abada. Ma kefe. Lenki a xa tafsir ke ma hoy go ko de. A ti wal huqbu. Huqbu ga ni kebe ala ma qalahu kathiru. Sere gabe ga ko ŋo min al mufassirina. Gelli tafsir ndano ŋa. 80 sana. A ga toronta keti. Arabunun xanne, an ga na yille kata tafsir nun ŋa. I gonu na ti 80 sine yani, ko Saadi ga ra koye. I gonu na ti ayi, an pungu 80 sine, 40 sine, an ta 80 sine baka 40 sine. Parce que huqbu, waxati ra kutunte ɲeni i xannen di. Ken waxati ra kutunte i xannen di, Alla ga ti ahqaba, ti o na ɲa huqbunu naxati. Comme a ga da soro yogonu digamen ŋutu 80. 80 no naxati gemme mani me. 150. Ko i na ken ci, comme. Tancegenu. A ga da yere fam. Bon, an ga na ken kamo hilli, 40. Yo, o na me famu ke ta. An ga na tancegenu hilli jaten payi. An ga na ken jaten payi. I kun maxa laxara, comme laxara kota bane su, o na raga wujine. Ko a kota bane su, o na raga wujine. Ken wujine, a raga da ke jate be hayi. Ken wujine haqqe ŋa na kiɲe. Ya ani jahannaba yangan xatayen xenpe ko a ɲeme yere. An da yere fa, ma tuma, nta tuma ga ra jate haqqe be kita. Bon, an ga na hayi laxara kota bane, wujine sine. O na ti wujine sine, kamo sikki tanpille. A ɲi me na ke hayi, jahannaba noxon di. Hari ke gabe ɲeni. Ma ke be. Bon, hari ke ni wuci lamante, lamante ɲi. Xa ken ta koyini, xa jaten ke ŋa ɲa wo ɲa, i ga da jaten ɲa ko. A ɲemene ya. لأن نسبة المتناهي إلى غير المتناهي، المتناهي ينتهي. Ma ken be. Ay, Alla ga ti ahqaba, a wure ni abada ɲaŋano a ni ya, i nta baka ko a ga ra ko dingira tana, خالدين فيها أبدا. Jahannaba lemmu, Alla ga no tanga ina ken moxo wati. Amma ho be ga na ɲa tawhidi gungumun ɲa. Ken xa ni babu tana, ya ani tawhidi mpo xalasinten ga sere be sondomen ŋa. Tawhidi لا إله إلا الله محمد رسول الله, ke xalasinten ga sere be sondomen ŋa siri. Hilla kapen ta maxa de. Xa ɲa golli buru ɲaŋano tanano ay. Xa da famu de. Hilla kapen tano. A ɲa golli buru ɲaŋana tana ay. Soro hananu benu ga daga na arjanna maxa kahi kun ŋa. Soninkan xanni daga n jubano ŋa ni. Yo waxati be ga Alla maxa ken kamalla wa baka ken peti xalidin. Tawhidi ɲammo. Ma ke fe. An ga na ŋari tuwano ŋa malini nan to na tawhidi ŋutu. Wona filla kapen toxono ŋa ni. Parce que muwahhidu la wa daga na jahannaba. Tawhidi ŋa maxa de. Hilla kapen ta maxa de. Xa ɲa sere maɲante ɲa ya, a maɲa sere telenŋonte. I ga juja kamma alqiyaman kota. An xawa daga na jahannaba, daga jahannaba. Xa jahannaba loye ke wure ni ya, a do wango ke be ga daga na ke ɲanki baka haten. Kam tawhidi ke be ga maxa, jahannaba di kame foro ya ranta katine tawhidi ke no kun ŋa. Alla ga na kita i nan tambugu waxati be kun ŋa baka ke. Ti faren xanjonde, ti Alla kumo sirun tananun xanjonde. Xa Alla haydo kubenu yere, xa da ayen kane terenga ga hibe konno, ke heti tawhidin ta yemme. A ti لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا. I ga na ɲi jahannaba ke noxon di, muraye moxo masu, hanka mulle ɲa gani ba, jin mulle ɲa gani ba, i nta temme, i nta kitana arjanna ke, jahannaba ke noxon di. Bani. ولا شرابا, i nta mini ho moxo masu ga kitana, ji ɲa gani ba, walla jin tana ɲa gani ba, ho be ga daku kutu, i nta ken xa kitana. Jahannaba yi bini, hanka te ŋa katiya, i nta muraye kitana. إلا حميما. I ti istisna ŋa yere munqati. Lakin, xa ga nta i na mani temme. حميما. I na jin te, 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 te. I na ken ɲa temme, walla i na ken ɲa minni. وغساقا. A do horonjamu. Horonjamun ni maniya, jahannaba dunkonu, i n be ke gi bini, ji ke be do hore ke be gi fatendi, i n be ke ga xajana bakka ke ɲana xari xoro ɲayi. I ga na hata jimminne ŋa i na ke ɲa kinniya ko, Alla ga no tangana. Amma ga da hamima ke be ko, i ra ŋa tu soninkan xanne o tini jinte ɲa. Ma ken be. Xa Arabunun xanne jahannaba hamima. Tewo ya ni hakkile, o nta darja hakketu de. Ma ken be. Duna jinte. O xara moxo da ko yere. A tangana jinta xunni imbe ŋa ga worni. Na hata gella ga xenu tewoye ŋa. A tewoye ke a degana nan kiɲe ma gan kiɲe degere goy. A ta gana kiɲe ken degere jinu ku kawana an taxa dangini ken degere. O xara moxo da ke ya ko. Ma ke, parce que a ken paxa kiɲi tewoyen patama. Xa Alla gana ti hamima, Ken ni tewoya yi ti jahannaba lemme déjà a ga na tintondi yaaxen ŋa yimme, ji ke tewoye ɲimme maxa na yaaxu ku budana. An ga ti ken tewoye dangi sariyan. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. E Allah. Hadamaren ke su hay taxunu, hadamaren do jinna dugu de. Ke yangan kata hay taxunu, na hadamare, na mu ana minniya. Ana minniya. Parce que kamanen ga daku ke be selle tindini tay. A ra nta ɲaana a ke maxa keni daku ke kutuna. Ga ga nta daku ke kutuna daga na ɲa yangan kata tana. وغساقا. Hadamaren minna ke mugu, an na yille na ke sababun dabari. جزاء. Alla ti ndi tuga ke yangan xatay moxo yi. وفاقا. Yangan xatay ke be maxa gemunte ga ni i do golli bure be ga giri duna di. I na ti ke dangani ihtiraz. Parce que an ga da ke mugu sasa nanti kome ŋa daga na ro jahannaba ke be an ga da mugu. Na ɲille na ku alihala nu ɲa yi. Ha, ustayi. Yala Alla heti hinna na ɲa ba. Hinna na ɲa ni de. A ti جزيناهم. Ndi tuga جزاء, tugande ay وفاقا, tugande ke be gemunte ŋa ni i gollu benu i da ga giri duna di. Alla ma i toro de. Jahannaba lemmu ni menu gollu ɲa kaso ŋa no ŋa. كل نفس بما كسبت رهينة. Na ken be. Da simmange da haccere moxo ke be a ga da famu, araben xannen. جزاء, ndi tuga ke, tugande. مفعول مطلق ɲa. جزيناهم جزاء وفاقا. Ma ken be. Ewa. Harsa Alla ni i du barindini a de nanti heti to ɲaŋundana de. إنهم. Ma ken be. A go tirindindana nda Alla, nanti Alla, ku komo, ku yangan xate burde, manda ke sababu. Amma hinniya ba, a ti ay sigin na sababun kan dangani. I na ti تعليل. إنهم, bawnanda ku komo ŋarde كانوا. I ga ɲi duna ka ke di ɲi, لا يرجون حسابا. Korosinde be ga ɲi i kamma, i ma ɲi ke ɲa jikki quoi. I ma ɲi korosinde jikki. I jikke ma ɲa di, nanti i ga kebe dabarini duna di, n ke Alla i korosina i na tuga, i jikke ma ɲi ke ɲa di baane. وكذبوا, i yille na garandinden dabari بآياتنا, ti n ke Alla kawa fi su wo su ga n xawa ni soxundi ke korosinde, i da ken xa garandi. كذابا, garandindi xote xa mene. مفعول مطلق ɲa لتأكيد فعله. I da garandi a garandindi xote, an ga ke mananto, ha? Na hata gilli annabi ɲimme ŋa صلى الله عليه وسلم. Na la wara lenki kota ŋa. Digame be ga koni, wajunde be ga koni, kolokoloni. Tagumance be ga koni, kolokoloni, a ga n xawa tere soxondine. Est-ce que i saxay? وكذبوا بآياتنا كذابا. Alla kawa fin cosu, القرآنية والكونية والفعلية. Naam. Kusina Alla kawa finu. آياتنا, o kawa finu, Qur'ana ga hoho konni dangani. I na muku a tanni kinda girindi doro konkonko. I daga na tana ɲa dabari. Keni التكذيب بآيات القرآنية. Ma ken be. الكونية. Tagaye be Alla ga da taga, na waro ya hen kane. Ma ken be. Daga na kiyunŋa, daga na xasunŋa, ko ay me ga da tagandu ku benu ko yere, kusun xawana Alla koy. I di garandi. I kempe kawa finu ku kama, i ma dangi kata kawa finu ku dabarindana. Ma ken be. آيات الله الأفعال. Alla gollu benu ga na ɲa gollunŋa. Ma ken be. Usa ya hayme kama, a na yigo jangira. A na yigo kenden. Ma ken be. A na yigo wurugi, a na yigo yanqandi. A na yigo bannaxundi, a na yigo miskinaxundi. An na banna ke do miskine ke, an ga ɲini banna ke, miskine ke an paxelantaxunta yi ha. Maxa ma ke ŋariya. Miskine ke a haqilen nan xora banna ke haqilen ŋa. Miskine ke an goto banna ke i xamene. Xa ke a di kame haqilantaxu, a di kame gotontaxu, a ma kati na duɲa banna yi de. Banna haqila loxo ke be ga ni xawuye ŋa, a ɲa banna ŋa de. Kisune Alla gollu ɲa go kawandini time. وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء. Alla ti fofo yinne su ga di. كلمة الشيء من أعم الأعم. Ho logonton po logonte ɲene شيء de. Parce que Alla nta hoho kitana ga logene nan koto شيء ya. Ma ke fe. Misilimo, xoron kanu ke digame di. Wa kulla shay'in. Fofo ndambine. N ga di ɲaxi ke me ɲaxi ti hoho ndambine ani ma hohe. Ma ke fe. N ga terine kille ke di n ga ra hoyi go hayi. Koni n ceda. Hohe. E usay munguru na hayi ke. Ha? Ya'lamu kha'inatal a'yun. Wa kulla shay'in. Wali hala. Fofo ndambine xa ga di. Ahsaynahu. I ke Alla da jatiya na tanga na saha. Kitaban, sahandi bangante a fuxunte ga heti. Kalimatu ahsaynahu, a xo katabnahu. Nda saha. Falidhalika maf'ul mutlaq ngari li muradifihi. Ha? An da yere laba, wa kulla shay'in, kalimatu kulla, mansubu bi fi'lin mahjufin, yufassiruhu ma ba'dahu. Ma kembe. Kulla ke na sabanten ni ti fi'lu ay. Ken fi'lu jinsu, ahsayna. Ahsayna kulla shay'in. Ahsaynahu. Ma kembe. Fofo ndambine nda tanga, tangande na safa. I da gi tuga kenye. Fazuqu. Alla watini ku jahannaba lemmu dangani. I ga jahannaba ke noxondi, Alla watini dangani xa temi. Falan nazidakum. Nta xa jidini fofo i ke yangan xataye kandi. Illa adhaba, ganta ti yangan xatayen bane. Alla da ke ya ko jahannaba lemmun na. I ti aye mari Qur'ana di, a ga sefe pote konno jahannaba lemmun kamma nan xoto ke. Aye mari Qur'ana di, a ga n xoto jahannaba dunkonun kamma i ga na mugu kotanbe nan xoto ke. An ga ta da ko dingira i go. Ikhsa'u fiha wala tukallimun. A da ken ko a ga buti wure. Kadi xata i maxa sihin dangani. A buti yere ŋa. Xa yere, falan nazidakum. Nta xa jidini fofoy. Illa azaba. Ustaz, daga taxa nan pakale ɲa landi keti. I go ŋa imbe noxondi. Ken bane wase yangan xate. Xa kamanen na toxotini kota su ga di na ho a kapay. Alla alhalan ga nta kempene moxon be jahannaba lemmun jahannaba, yangan xate xa ta kempene kundoyi. Falan nazidakum illa azaba. Ken xawa na siren kanundi de, Alla ga no tanga. Alla ga no tanga ita, ya Rabbi. Alla ga no warjaxana muminaxun po xalasindi. O ga na gollu benu dabaro ga nta ɲa sababu ani bonon. Biren be Alla subhanahu wa ta'ala a ga ro sondomun ŋa a ga di misondi ti jahannaba xibaren ŋa. Awa o simmandini kata komo sirun xa alhalan ŋa kudo no naxanen kiti na ɲaxoyi xa moxo. I ga da ro xeeri be di o na rati. A ti inna lil muttaqina. A ti jahannaba ka ke banen ti maxa laxara de. Xeerin kan xawano ŋa ni mene. A ta wa Alla kan nanon dangani manini danga mafaza. Taqdiri kite wa Alla kan nanon dangani xoni. Bane. Inna lil muttaqin. Awa Alla kan nanon dangani mafaza taqdiri kite noxo. A ga na linga dangani mafaza ke, an na ɲa masdari ŋa, taqdir kite, al fawz. A ga na linga dangani an na ɲa makanil fawz, taqdir kite noxo. Ken ŋa Alla kan nanon da, komo benu ga da kan Alla yi. Ha? Alla kan ne ni maniya, ken ko to mati, na Alla ɲamari finun cigindi, na Alla kabandi finun toxono ŋa ni. O tafsir na nanti, allazina taqaw. Ku benu ga di du korosi saqata rabbihim. I kaman butten ŋa. Ŋa na o sutirindi sasa nanti, hadamaren me nan kanu an kaman butten ŋa, an na a wure ni maniya. O digamu ko hay to kome pilin palana. I gona tikiyani, i gona tikiyani. Alla kanne. Xa gara tafsir nda nan teringa ta wure ni maniya bi tamassuki. Alla kanne ŋure ni hadamaren me nan tigiti. Bi ta'atihi, Alla batte. Alla batte na maxa dugutanga de. Alla batte po kanan ken ni tawhidi ɲe. Tawhidi na maxa dugutanga an ga arno hilla kapendi de. Ma kefe. Salle. Salle na maxa xena maxa de. Tanga gollini na sallen xenundi. Alla batten dugutanga ha. Ma kefe. Sunkaso na du jangira jangiron tanga. Alla batten xena maxa ha. E naburenga maxa nan bara jakkan bagani nan toxo kundi ganda munu yori yorini. Alla batten xena maxa ha. Hiju. A se gandangani. Kinde gana hiji kara. Ku heti ku sangatan diga munya hogi kono ka diga paramparo heti kui. Ma kefe. Bi tamassuki A ɲaana nan tigiti ti Alla batten ŋa, wal inkifaf, a do an nan du tigi, an ma'asiyatihi, baka Alla kuten. Alla n kanne ŋureni ke. Nan tigiti ti Alla batten ŋa tawhidin kamma, nan du tigi baka Alla kute moxo masu. Alla kute ni kaŋa xo wangon xibare ŋa ni fofo nda minne an nan du tigi baka ke ŋa. Falahumu mafazu, a ti ku kamanu wula liŋintaxu ŋi danŋa, taqdiri kite ŋi danŋa ni, wa manja, kisiye ŋi danŋa, wa bu'dun, latoye ŋi danŋa ni, ani nar, baka jahannaba, wa fi dhalika al mafaz, a wa ken taqdiri kite noxu di lahum i danŋa ni, manini i danŋa hada'iq, sardingallo. Ma ken be. Faman zuhziha anin nari wa udkhila al janna faqad faza. Fawzan azima. Ma ken be. O xara moxo sixu ga na ri yere, a ga na yere tafsir ni. Faman zuhziha. Ha? A ti ni a sere be ga na latondi, latondi. Ti parce que o ga na i bera ke. Jahannaba na munda, parce que a ke ɲaringa hohoy, a ken xortinte ɲana na munda i na so farti farti i na raga. Kan tawhidun do an ga lambatte ɲana lagana, nan kisi. A go a kinga tini na laga kundu tani talla dan parti harti bakka no man zuhziha. Na latondi, latondi. A ti hari sere be ga na te na lato baka jahannaba i bane, a tanda wula liŋintaxun kita. Ka kamane ɲille tini wa udkhila al janna. Ille da londi arjanna, a ti mani? Faqad faza, arjanna ni mafaz. Ma ken be. Al ghina wal faqr ba'd al ard ala Allah. Al ghina wal faqr ba'd al ard ala Allah. Xara ke tu de. Bannaxu, a do miskinaxu, a ɲaana minna. O ga na koy Alla yi, a ga ti daga arjanna, a ɲa banna. Hari na ɲa, a ɲaxamen na maxa ɲa maxa duna di de, an banna, a ɲa banna ŋa quoi. Xa ga ti mo fali daga dono. E usay, al iyazu billah. O su a tu nanti miskinaxun ken panne ke. Al ghina wal faqr ba'd al arad ala Allah. Maxa sugu bannandi, a ga na ɲa a bannaxun ga nta tawhidin do Alla batten kam. Ma ken be. Maxa nexu miskinen ŋa, a ga na ɲa miskinaxun ga tawhidin do Alla batten ɲa. Inna lil muttaqin mafaza, taqdiri kite wa Alla kannanon danŋa ni. Ma ken be. Ken taqdiri kite ni kaŋa hada'iqa. A ga ma ŋari igo ke hay, a ga da nahawu ɲa dabari. Kama ka a ga da ŋani nan tinda nahawu dabari yo. A ma ti a ga da ŋani saraha ke di nanti, saraha ke da mani ko? A ga ti wa fi dhalika al mafaza lahum hada'iqa. A ma ti ken taqdiri kite noxo hada'iqa nu ŋi danŋa. Ya'ni badalu ɲa ni mafaza ke danŋa ni. Mafaza ke be ga kona danŋa nanti taqdiri kite, Alla ha munda i na ke ɲa hatan panci an danŋa ni. A hanan ni kaŋa a ti hada'iqa. Sardingallu jamu hadiqa ɲa ni. Hadiqatu mufrad, hada'iq sardingallu. Sardingallu ŋi danŋa i ga birene sardingallu ku i tun noxon di. Ma ken be. An tu sardingallen ke arjanna sardingalle. I tiremme moxo mancu a na di. Wa kawa'ib. Wa a'nab. Wa a'nab. A do inabinu. Usay inabin xani i tiremme ay kamanen da a duranko yere. Ha? Na wurgintaxun bangandi. A ga wa inabin tu. Farancin xanno ga tini ke be danŋa raisin. Ma ken be. Ken ɲa toxon ni a'nab. Ya birene ken xa noxon di. Usay an ga yige nan pugo hogu. I ga na ho sire ke ri ta dumbi ma ke. Est-ce que an ga ɲaana an ga nta kitten putunu katta? Ali ŋa ɲaani de. Wa a'nab, a do inabinu. Ya birene ken xa noxon di. Wa kawa'ib, ma ken be. Usay, wo ta ga da ŋani yiganden ŋa na kite taxu dingira sire. Soro ku yaxen ga nta yaxaru ku yala ŋa i killu lanta taxun. Alla ti xara ga killun taxun. Wa kawa'ib, a do yaxar nan pakko. I wa kun xa wa ɲaani danŋa. Ma ken be. Ku su a hay mafaza ke de. I su na sabante ɲa heba. I su na sabante ɲa ga ni badalu ɲa ni mafaza ke danŋa ni. Ya'ni ha kamana mafaza ke a bangandan danŋa ni. Ma me ma ken be. Ha? Mafaza ke ni hada'iqa ɲa. Mafaza ke ni a'nabi ɲa. Mafaza ke ni kawa'ib. Jamu ka'ibin ɲa ni. Ka'ib mufrad, kawa'ib Jama. Nti yaxar nan pakko. A wureni ke. I na ti xusu kombo siginto. I na ko dangani kundu. Kawa'ib mustaqu min ka'b. Yaxaren ga na kiɲe yaxaraxun ŋa. Kombon ga bugu nan cigi. Ha? A kunturu manga siki. Ke ya toxon ni ka'ib arabunon kanne. A do kun yaxarin dambunno. Usay, an ga na ke mugu, ke na naxa, ho kapa an ga lamba tenŋa. Ne bon. Ma ke be. A do kun xawa ɲani danŋa. Atiraba. Ka kun yaxarinu, i nta ɲaana sababu an ga ɲengene de, kamanen ti mani atraba, a ti suni melle muwa, jamu tirbi ɲani, atraba, mufrad, ha? Ay, atrab, jamu, a mufradun ni tirb, tirbi ni kanga, i suga ni sina bame, ma ke ɲanta no. Atraba, i su ga ni sina bana lemmo ŋa quoi. I su ga ni sina bane, Alla di su tagayen cirondini haramparondi. An ga na muga an gube, kenne xibare tana gano. I su tage jikun ciruɲen. I su haramparoɲen, i su amunda. Ha? Gubayen tano ŋani, gubayen na tuna. Soro benu yaxaru hilli gi maxa, yaxaru sigi gi maxa. Ah, ke ta ke, masha Allah. Man kana indahu mra'atani, sere be yaxaru hilli ga maxa. An ga ma tele ŋi naxa. A ti an ga ri ni alqiyaman kota wa shiqquhu. Ma'il. An ɲengente. Awa, a ma ti wa ta'tuna afwaja. A kota ŋa o ga da groupe ɲengente su ŋari. Comme i gubanto i ga ternerni. Ha? Maxa tirindinde dabar da a ra ɲa nda mugu tunadi. Kada ka, la. Yani, o bire en noxondi. Yaxu, o da raga sangata fay. An ɲa nda ke do Fatuma do Jenaba sungundu ni ran kaccenŋa. Nanti linga ndangani. Ya axi, xani ke be ga sondomme ŋa ken ni Alla hoy. Xa maxa bugu tangollun. A maxa bugu tangollun. Alla ti kawa'iba atraba. I ni melle mo. Wa ka'san. A do kasinu walla jiran xollo, dihaqa, jiran xollo ku benu fakko ŋa ni. Ma kembe, nan tinda mini a kontinga ho ka hay, kenta di de, a gemman mini haqqe ɲi. Ka'san, a do jiran xollo, dihaqa, dihaqa wure ni mumtali'a, i hakko. Nane. Ha? I fakko no mane. La, i fakko ɲani. I fakko ŋa ni hobe, min honda minne be ga linga ndanga ni fakko ni tike. I gonum pakkan ni ti xaci. I gonum pakkan ni ti ji. Min honda minne be ga linga nda tanni. Inshallah. Fali jalika Alla ga ma ti i hakkon ni bil ma'i. A da muta'alliqin kutu, ha? Li ya umma jami'a mashrubati li janna. Kudu ana arjanna min honcu logo. I fakko. Ma kebe. Iyo, Alla di i bire moxon ko ke moxo wa di. An ga tu sardingalli ya birena di. Yaxarunun ŋa no ŋa. Mini holinŋe ŋa no ŋa ni. I ustay xa saxallen to ɲangundana ŋa na yan karanga, an ga ma mulle, an ga na moxo kita, an ga bakano ŋa ni. Ɲa bon. Ko an ga dingira sirenŋa. Kamman kanŋen do buruyin do to ɲangunde ŋa an karanga. An ga na noqu tana kita, an ga daga na mandargana. Arjanna labanten ŋa bakka ken ŋa. Alla ti, la yasma'una fiha laghwan. I nta digan xenunte muku arjanna ke noxon di. I ga sardinga duku be no di, a ga ni arjanne. Laghwu ni kan ŋa, kullu ma la fa'idata fihi. Ko digame be qima ga nta, naha ga nta an danŋa ni. I nta ke muku. Yani, jaga arjanna dunkonu i ga na ɲi masala ŋa i do me naxa, daga me ɲaana masala ŋa ke ga i do me naxa. La yasma'una fiha laghwa. Wala kizzaba, i nta gare xa digame muku arjanna noxon di. Bane, wala kizzaba, i nta garandinde xa muku. Me kuta, an ga tu, bane ŋa na garen ko ani me kuta nde gare. Ma kembe, i nta ken xa muku arjanna noxon di. Kizzaba wure ni gare, i nta ken xa muku arjanna noxon di. Jazaan. Alla ti ku arjanna dunkonu benu ga ni Allan kannano ŋa i ga da ke xeeri kita, i di tuga, tugande. Min rabbik. Ken tugande gira an kama ɲa yi de, an gembe ga digame ke terinkana. Ti ke tugade gira an kama ɲa yi de, an kama ke be ga ni Rabb. Ata'an. Xa i da n ken tugandini kuye yi. Hisaba, wasandana ga ni ya quoi. A ga di wasa. Ma ke fe. Ke do a jahannaba dunkonun xallen ta bana de. A ti jahannaba dunkonun xalle jaza'an wifaqa. Wifaqa. I ga da golli bure be dabari, i da ke ɲangan xatayen pakke ɲa kiniya. Xa arjanna dunkonun xalle. Ha? Nda wutuna kiniya kuye be gi wasana, hetiti nanta maxa gemunten gi gollunŋa quoi. Ma ken be. Parce que golle ma rore ke taganda ngani déjà. Kuye ɲeni tanni, na kinanga moxo be a ga ŋa sana. Allah ga na ɲano. Amin, amin, ya Rabbi, amin. Yo. A ga ti jaza'an, a ga da famu. N ga da sarha moxo ke be nanti, ndi tuga tugande. N ga da ke ko no kusu. A wureniya, ke jaza'a be ga maxa yere, maf'ul mutlaq ɲan li fi'lin mahjuf. Ma ken be. A wureniya jazaynahum jaza'an min rabbika ata'an hisaba, hisaba yere, a wure heti korosinde de, kafiyan. An tarxandana da ke ɲa ko de. Kafiyan. Eh? Ala hisabi a'mal. Ma ken be, wasandana gani. Amma ga ti tugande ke giri an kamanŋa, an kaman ni koy. Rabbi samawati. Ha? Rabbi samawati wal ard. Eh, a ma ɲeme ya. Rabbi samawati. An kama, ay, o ma waxati gille kita wo. خليني أكمل السورة. Rabbi samawati, an kama ke ni koy, na ti ke ni badalu ɲa yi, a ga ti min rabbika. Kuye ke giri an kama ɲa yi. Kamane ke Allah wa mundana du koy. A ni koy, Rabbi samawati. Kammunun kama wal ardi. A do ŋiɲen kama, wa ma baynahuma. A do ho be ga kammunun do ŋiɲen naxa, a ga ke digame wuretu. Tage fon cunu susu kama. A suna ke a noxondi. La yamlikuna minhu. Komo lanta marande ɲana gella ke ŋalla khitaba. I ra nta sefe marana gella ke ŋalla ya na ɲama digoŋa de. Allah ni ke. Banna, kanu maxa gidi dunke, hari malikan nuku benu ga lare sure ga gantinta Allah, i ra nta digame marana, digame maranden ni kanŋa. Kuma n ke ɲimme nan ke ti du i ma autorisation kinaŋa. Digame ke maranten ŋa, ma maranten taŋa. Xa a haya ŋa na ɲi dingira yugo i da xa sigindi. Personne parle. Ha? Ken ga koni, an ken xa yaxen ŋa yi, alhala be ga no ŋa. Usala, hari nan texu a wa xoto nan maxa. Ma ke be. Mi ga na ti jeyde, i ya keskiya. An ke lawa digamunu. Ma ke be. Xa digame marante ga nta maxa, Allah nta diga. Allah hara ke ɲa ko, la yamlikuna minhu khitaba. Komo lanta sefe marana gelli Allah i nan digamu, a na ɲama dungi dam. Illa man, lakin, kona sefe marana, nan sefe Allah jomme na gane. Kona ke marana, man azina lahu Rahman. Yawma yaqumu ruh. Eh? An jalliya. Yaw, i ra nta digame marana gelli Allah i nan digamu kan kota. Yawma kota ke be yaqumu ruh, ruhu ga sikki, wal malaikatu, a do malikanu ga sikki, saffa, i sappan ciginto Allah subhanahu wa ta'ala kane. Ma ken be. I ga kotan be, ruhu ga sikki, a do malikanu, ruhu ni koy. Jibril. O su da ruhu to Jibril wa yi. Har digamun tananu ŋa na ɲi ga koŋe. Ku ŋa no ŋa kona toxo Jibril wa tani. Wal malaika, a do malikiyanun kuttu. Nti Jibril wa malikiyanun kuttu. Manin ci ga ga ra ken duran kona, malika, na ɲile malikiyanun ko kono. Ha? Na ximan bangandi. Na ximan bangandi. Na wurgintaxu be ga malikiyan xore ke maxa. Na ko nanti hara ken bi gani ki malikiyan xore. A ra nta diga mana arabin xannen di, i na ti atful ammi ala al khas. Atful ammi ala al khas. I na ken ko. Ken ga ɲa no xusu, a wureni a na xasu ke, na baleri ŋa na bangandi. A kota ŋa Jibrilu do ku, a wo tafsir ndana ɲi mera ke a ko. A ti Jibrilu a do tumandi. Ha? Allazi huwa afdalul malaika. Jibrilu be ga n pasu malika non cuyi. Ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam a ga n pasu hadamaren men cuyi. Xa kota Alla ga na sigi. Kumun ga sigi ga, malika nuku ga sigi Alla jomme na xane. Ha? Bawna ay merini kiti bera ke ya. Alla rini a de. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Ma ken be. Alla rini a de. Maxa ti Alla ɲamariyen ŋa rini de. Alla rini a. A ga na ri tagi fonun cuwano ŋa ni. Malikiya nun cepancigi. Na Alla marayi xoren bangandi, xa kota ŋa hari malika ne ke be ga n pasu malika nen cuyi. Hadamaren me ke be ga n pasu hadamaren men cuyi. La yamlikuna minhu khitaba. Ma ken be. La yatakallamuna, i nta digamunu illa man, ma sere be azina lahu rahmanu. Alla ke be ga ni tunka hinnana ŋa, a ga na duŋe sere be da ŋa nan ta kaman nan digamu. Ken kaman na digamu. Wa qala sawaba. A do a kaman ga da sawaban xa digamen ko de. A ga ra yere fam? Alla nta duŋene sere su nan digamu ga nta ti a ga duŋe sere be da ŋa nan ta digamu. Wa qala, a kaman xa ga da sawaban digamen ko, sawaban ni kan ŋa, a ga ɲi ga ti la ilaha illallah duna di. Sawaban digamen ni ke. Ma ke fe. O tafsirindana ke ti fala yatakallamu ahadun. Sere su nta digamunu. Illa bi hazayni shartayni. Ga nta ti ku sartinu hilli ga na me ɲa maxa. An ya'zana Allahu lahu fil kalam. Alla nan duŋa an da ŋa ni digamen di. Baane. Wa an yakuna ma takallama bihi. An ga digamunu ti ke be xa yi a ɲi sawaba, a ɲi sawaban. A ra ke ya ko. Zalika al-yawmu. Alla ti ke kota be ga ni Jibrilu do malikan nun ga sikki. Kome ga nta digamunu Alla jomme na xane ga nta ti a ga na duŋa an da ŋa ni a ti ke ɲi ni kota ŋa al-haqqu. Kota ke be sabatinte ŋa na ga nta gilli. Ke ɲi ni kota ŋa. Faman sha'a, gongondelli. A ti sere be a ga na liŋa kamandan ŋa, ittakhadha, an na ragandi, ila rabbihi, kattan kaman ŋa, ma'aba, an na sage noqu raga kattan kaman ŋa de. Ma gongonde ɲa he. Ke kota ga na ɲa kotan be, ke ya ni tonŋun kotan ŋa. A ga na liŋi sere be da ŋa sasa saro ken kota ga rini. Tan na kille raga kattan kaman ŋa. Ma'aba, ma ti an na sage noqu, ma sage noqu ɲa ko. Ma'aba, an na sage noqu la. Wa fahamunu sora ke di nanti alxiyaman kota sage noqunu hilli a na nan. A ti jahannaba ni konu sage noqu. Littaghina ma'aba. Siri su ga ɲa fesegente ɲi. Kamanen da bangani nan tan sage noqu ɲa na katta jahannaba. Xa ti ha, sage noqu tana no ŋa ni hi be ga ma ɲa jahannaba yi. A ga na liŋi sere be da ŋa an na sage noqu raga katti Alla yi. Ma ke be. Na sage noqu raga katti Alla yi, maza o tafsirindana da mani ko, amalan, an na golli, xeerin golle. Wa qadama sidiq. Ha? Wa qadama sidiqin. A do tonŋuntan be ka, an na ken xa dabari. Yarji'u ilayhi. An ga sagene katti Alla yi ken kotan ŋa yawmal qiyama. A ga tafsirindana da ke ya ko. Na sage noqu raga katti an kaman ŋa, a ɲaana ti maniya. An na tawhidin po xalasinten ŋutu baane. An na golli ti tawhidi ke ga da ke be mundan maxa hillo. An ga na ku dabari su, an ken paxa da sage noqu raga katti Allah subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Sage noqunu hilli a na no. Sage noqu baane ke Allah ga no tangana ken. O nan duwa nanti Allah no tanga yabo xa Allah amara de fonta gona bangando da de. A ti walla ga an na sage noqu raga katti Allah yi. Bi tawhidihi wal amal bi muqtada at tawhid. Na tawhidi ŋutu, a do nan golli ti tawhidi ŋa da ke be munda xama. A da ke, inna, i ke Allah, anzarnakum, nda xa gongo azaban, yangan xate qariba, yangan xate ke be tinten ŋa ni de. Ma ken be, inna yawmal fasli kana yawma yunfakhu fi suri. Na lawara ma ga tini inna jahannama kanat mirsada. Ke su heti jahannaban xibaare ɲi. A ti anzarnakum, jaxa ku konŋe ŋo da ŋa ni, gongonde ɲa ni jaxa. Ho gongono tayya, to maxa duŋe na sababun dabari. Nda xa gongo yangan xate, yangan xate ke be tinte tinte ŋa ni. Yawma, mama yawma ɲa ri. Ewa, a ra wa ɲaana mansubu bi qariba. A tinte tinte ni kan kota, kota ke be, yanzuru al mar'u. Ha? Hadamaren me ga fayindi. O na nasaba ti ken ŋa quoi. Ma ken be. هذا الذي يهمه ويفزع إليه فلينظر في هذه الدار ما قدم لدار الآخرة. O tafsir nanan da kiyafu. Alla ga ti, أنذرناكم عذابا قريبا, nda xa gongo yangan xate, yangan xate ke be tinte ŋa. Yawma ke be hagari, Alla wa na sabana ti qariba ke, yangan xate ke tinten ni katta soro ku i kan kota, kotan be, komo burengi kitte maxa gollen payini, a ga nimisina kam. Bani. Walla xa yawma an na nasaba ti golli xenunte. واذكر يوم. Walla xa واذكروا يوم. Xa simme kota ŋa, kota ke be ينظر المرء. Seren ga hayini ma katta fo ŋa, قدمت يداه. An kitten ga da ke be warando kane. Ma ke be. Kota ŋa Alla maxa, hadamaren men kitte, a ma tan kitte ɲa ba. من باب إطلاق الجزء وإرادة الكل. Kitten bane ma ho deŋe kane o. Ma ke be. Kitten da ho deŋe kane, yaxen da ho deŋe kane, nenen da ho deŋe kane, noxon da ho deŋe kane. Ma ke be. A wure ni hadamaren men ɲimmi me ga da ke be warando kane. Xa hadamaren men golli gabe. A ɲaana ti kitte ɲe de. Ma ke be. An kitten coxu yaxare kamma an xalle heti konda dabari. Kitte ɲa ma dabari. A wutu. An xalle heti. Kitte ɲa ma dabari. فلذلك Alla ga tini ما قدمت يداه. Komo burenga ho honda minna a kitten ga da wara du kane. Parce que an da dabari tanni, nan duguta tanni, a to a nan kane ya de. Ma ke be. An na munda na hayya. Maxa hayi de. An ga ma hayi, a hayi sakkano ŋa na a wango ma kampinan toga ŋa. Ma ke be. Kan kitti ki kata i tanni na wutu tanni a wangon tiga ŋa. Hara ŋa na illa sagandini a wusa an ke ŋa ke ɲinan kane. Ma ke be. Ke a wure ni ما قدمت يداه. Maxa an kitella kamma de. An da an kitella kamma ta nanti kundu tanne a ya tuga ŋa an ŋa ɲinan kane. Maxa an tan deŋe no ŋa ni de. An da deŋe tanni ما قدمت يداه. Ma ke be. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. Kotan be, تجد كل نفس. Yonki sosu ga fo ɲini kane an ga da ke be dabari محضرا a perente, a wa beran. Ma ke be. A su su hay beran, an ke munguda ay goy, xa su hay ke ni ke, an pakele la nanti ya bo ɲanda dabari hali. Munguda ya kiɲanda dabari. وما عملت من سوء. Ho ho an ga da dabari gelli bone ɲa a su a beran ŋa. تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. A na nate bera late ga ɲi do ku golli buru na ga hayhat. Alla hagara ke ɲa ko da ŋa ni yere, ينظر المرء. Siren na hayi ma ke be قدمت يداه. An kitten ga da dabari. E wusa ya gun ka kota ɲane ke ŋa de. Ma ke be. An ken ta saga mono soron na ŋari alxiyaman kota. Parce que an ga da hayiye ɲa dabari duna da, an ɲi ni duna kara i go an ɲi ŋa i kara i go ma ɲi. Xa kota ŋa i ga na hayiye ke i ma jin bagandini. An kallu nuwa no ŋa ni a suwa no ŋa ni. Ma ke be. An ken ta saga mono, n ke na n ken nan ta gono Muhammadu halla maxanke he. Alxiyaman kota i nda suran bagandini, n ke na n ken do Muhammadu ga moxo bo hay ta gono wa Muhammadu maxanke he. Muhammadu ya xe ŋoyi o kallu na su ya, jaxa kati do kati ɲi kati maxanke he. Ama ke ŋa. Parce que a ga tan na hayini ya, an na imagine, ma, o su na, parce que an ke ɲaxen ga yi moxon be, o su ya xe ɲana i kundun ŋa. Xoron caxamo Alla de. Xoron caxa mo Alla. Wa yaqulu l kafiru. Kafirin ke na xusanta ti, parce que golli siren ta ken maxa. A ken na ti, ya laytani. E, na taye ŋa sa kuntu, n ga ɲa turaba, sey juraŋa, n ga maxa ɲa hoyi gin korosini na ke yangan xatayen caxin kamma, kahiri na ke ɲa na tana. Alla ga nto sigindi ke na ta berana. Alla ga na xeeri ɲaano da. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. Ama ke no, ha? Naam. Ɲeme? Barakallah. Amin ya rabbi.